Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. ہمیں تو لوٹ لیا دل کو ہنسنے والوں نے، بری بری باتوں نے، جھوٹے جھوٹے کاموں نے۔ نظر میں ایسا ہو تو کام کیسے ہوئے گا؟ دنیا جھوٹا ہے مگر ہم نہیں ہے۔ ہمیں تو لوٹ لیا دل کو ہنسنے والوں نے، جھوٹے جھوٹے باتوں نے، برے برے خیالوں نے۔ Misá hotá ar bondobazi sodor bodor gorónor zoriya Rohingya fura zatir hál nuaiyé de yián bekkúnottú buzí faron sa. Yar baade no ki hoódde, dure no bafi, dure no bafi, odot nizor théngor gúrat bafi bafiyóre 24 gónta, muddot zaiya, hoóssa, det zaiya, óssa, hóraf, foñsa, héinla cisor uzu nozor di diyóre, dase ki nam hoó, añárar hálot hondilla óigiyoi, det zaiya cisor zendilla bura ai zagói, añárar nozoriyotor mazé héndilla bura aigiyoi. Añárar nozoriyotor mazé héndilla bura aigiyoi. Uggúa buzó, zedún maincé báfa sinta gorér, akseriyotot tóra bohút e hátzon de hétalla hítarar naingorí nofaré, ar bekkínor báfa kodomor gurat de hétalla dure báfoinna yó asté asté hañsé báfa cúru dóre. Dure báfoinna yó asté asté hañsé báfa cúru goré. Aziya só, hál ekkánottu ar ekkán ói aite aite Mohbula sáfor femili mayus. Hóde ducmone añáráre átot loiyóre, añáráre ducmonai goríyóre barái diyóre giyói. Ki hoódde? Ducmone añáráre dustór dóil gorí, ador gorí. Mohbula sáf entekal óiye. Héçe bútore góli, híbare hañdót loi, híbare loiyóre dattahana loi zar. Zará hítarare ducmoni goijjé manúic híine. Zará hítarare ducmoni goijjé manúic híine. Haçaga mazé dabaiyó tará dedde. Hítarar fóñti táki, tarár ducmoni gorí, tarár fóñti táki, hítarare loiyóre aiyó hóde gañthit zai, thanat zai, riport gorí goi, taráre loiyóre thanat giyé, riport gorá baiyé. Eé? Ki ki hoiyúm ítara de beén óigiyoi. Ki ki hoi hóde endilla endilla hoóya, endilla endilla hoiyé. Bái uggúa asé, Olele, moloi sáb, ne naki amam sáb hoó zani. Tóile ibá hoçé, ódode ducmone, ducmonor fákot fori. Ar ehón zettór mazé todonto cek za cúru goijjé, ducmone assé gorí átore diyóre giyói. Hétoón baade hítara hoi faijjé de ki, ó ma, añára endilla óile tohón añára iín kessú nohoitám, nogoittám, añáráre de folanaye hoó baiyé de, dosanaye hoó baiyé de, añára nize baze hoiyí de to no iín. Iín ducmone to añárar fóñti fóñti gúri gúri añáráre hammán gorí di giyói de na. Etókkon baade buzédde. Arai baade buzédde, yáte ducmon dái ói. Ítarar áta kes gorá baiyé, halla, uitalla, decór ham gorédde ítalla. Kiyór nozoriyot hítarar uore hóraf, hítarar uore kiyór nozoriyot hóraf bóli híte kodomor uzu zaiyóre báfedde ri. Théngor kodomor uzu sai no báfis, suge muúmikká dekódde eddu saiyóre báf. Kiyá duniyaiye hítarare hóraf hoibar honó surote hál ekkán buzá no za. Kiyá hoibar onne? Amerikattú yó tarare zorurot asé. Bangladec sorkarottú yó tarare zorurot asé. Rohingyattú sobse bora zorurot asé ítarare. Amerikattú zorurot asé, kiyólla Amerika endilla fathore ki nogoré, honódin hóraf nohó. Bangladec sorkarottú manúic di feçáibolla bóliyore, manúic íinoré héçe di feçáibolla, Moge zettót kontrol gorí felaibó, Mogólla boli dóribolla manúic uggúa tuailé tuli nofaribó, héñtte thiañ di tula foribó, hétolla ibá ítara ziañ tara aibó. Kiccú hoibar nái. Kiyá? Fulic uwa fiyadaiye, thánar mazé, gáñthir mazé, giyaroni kemor mazé zedún fulic fiyada asé, bekkúne boyan diyé dé no fúno, añárar koume boyan hoikká der. Añárar zatthiyaye boyan der, e hátzon baade argíne boyan der de hoikká hóde. ARSA ye maijjé Mohibullah sábore en hoór. Lekin Bangladecór hái fai fonná furi furi añárar gíne to hotá aillar bo, toóñ suá, toóñ suá atkai zanilé ekka ukkar mazé gaththá di, gaththá uá buá gerai di héçe uggúa oine hola diyóre héçe zudi ekka hana tana gorí diyóre ekka ukkar gaththá uá atkai faillé ibare hotá aillar bo, toóñ suá ar hé dun elóm asé diya. Beci issá maincótti. Te hé dur elóm ola maincé ki hoór, hóde uitará maijjé de, hoçé théngor gurar uzu báfedde. Hóde uitará maijjé de uá. Ódode nizor koum inore dahádde, na? Lekin Bangladecór ziín fulic fiyada asé, zará hái fai fonná furiyóre héçe zimmadari adai goré, tin fuilla, sair fuilla, dui fuilla, ziín asé, híine hoódde kemor mazé héndila hono manúic nái, hé zator hono manúic nái. Há, tarár nam diyóre zudi hunikiyé besa kina gorédde óile, añára híinoré dawon goríbolla duruto kucíc gorír. Kúb zure sure kucíc gorír. Ar hono hésob songgothon hoódin añárar eçé Bangladecór mazé nái. Oke? Tóile ei cis yíanor dóriya buzá zadde ki Bangladecé yó ki nogoríbo de, taráre hóraf hoibar kiccú nái. Tarár zagar mazé bocobac nogorér en hoilé eçé hóraf hoibar ki asé? Ken? Ar US Amerikar mazé ziín parliamentary ham gorér, hítararé eçé 10,000, 50,000, 1,24,000, 2,50,000 siñçi edde statement tuliyóre yó zedún goittó soó, zará gorér, nobuzí gorór ya buzí gorór, zedún gorór, hétti hóraf abas yían nuaibóu. Kiyólla? Caina edde Bormar mukabalar mazé Ruáingar iínor hók diyar mukabalar mazé party iínor hámaka zorurot foijjé tará hoói fare. Étolla hítarar íntiyó hotá hamim bori cori aibólla buliyóre héndilla hono surot hal nái. Abraha eto duniyair maincóre eto statement tuli sailam, eto duniyair maincóre buzái sailam, éilla suge suge dahái di sailam, éilla goijjé nogoré ín hoói sailam. Toóu kiyá itará hóraf nohoór, itarár hóraf lisot nuaiyér ká? US lisot, American lisot, uikká tikká lisot mazé itarár hóraf nam kiyá background or mazé nuaiyér? En hoói kucíc goródde óile, zatthóñt ke kutte kuróil maródde, mogor haça nozadde yían dekódde eri, tura bura ki? Zi Mohibullah sábor kilif ókkol baáre tere duñrette añáre dekór hín, korib 2 bosór agor hotá kilif hín. Hoóñtte 2019 or. Mohibullah sábor ziín kilif ógaira duñredde asé dekór bekkíne, hín hoóñtte aror 2019 or mazé óilde mamela. 2019 or mazé, 19-20 óilde. Ibá Amerikattú aái baade 19-20 óilde. Toi e 19 edde 20 óilde 2019 or mazé, híyar babote hátgana hotá hín uddá híbare tulá diyóre maincé ul fatare hotá hín nela baiyé de. Toi hín loiyóre yad asé guli maredde. Mogor hín honómikká nothíkibou kiyá? Duniyawalaye, duniyawalattú WhatsApp or kilif olla buliyóre eto boro boro mecín ókkol diyé de ítara. Kiyólla? Ibá yián hoóñtte ar hotá, hoóñtte tuillé de, hoóñtte nelaiyé de, hoóñtte goillé de, hoóñtte hotá hoiyé de, hín ítara hoói fare. Tóile añára buzídde aijja fúnidde aijjar hotá buli, lekin hín aró 1 bosór 2 bosór age hoiyé de hotá óile hínor duara action reaction kiccú ham nái. Hínor duara action reaction kiccú ham nái. Há, Rohingyar thaimor foicák findiyóre kemor mazé kiccú maincé sodor bodor dhahaiti bahaiti goródde óile hítarare nuksan goríbou en hoódde. Hín uddá basi táikko. Tuáñra zudi Mohibullah sábor kúni kaida zudi noó de óile basi táikko. Kiyá? Basi tái faille bála. Híba mori giyói de yó laf óiye, basi táite yó laf óito. Keéngorí óiye dé, híba mori giyói, cóhid ói giyói, híballa laf óiye. Cóhid bekkúnor nosibe nodóre. Mane, mori giyói, cóhid ói giyói, híballa laf óiye. Basi táito, asé dé ziañta asé dé ítaralla laf óito. Mori giyói de yó laf óiye, basi táito yó laf óito. Ziyán Allaye behétor buzé, híbattú ham loibar aiccé dé ín loi félaiyé. Ar kiccú maincór loi uldha zaibálla buli nize baze zin no de hotá uddár uldha zoódde óile Allar loi uldha goríyore faida no óibo. Uzu uzu doriyar mazé. Kiyá? Mohibullah sábor bori bata zibá asé, Allar dorbarot híba ze maijjé katel, hítar gulir agat buá gorai diyé. Toi íte maronor fóti fóti bori bata zoriyore Duniyattú giyói. Toi duri bori fata zori giyói, híbar moot bade ar honó goti nái. Allar hókum asé dé híba moron. Héçe uore zodi eto dóilla tera mera goríyore am hodún ziín zanta asé, decóitta asé, obuz, hítarare ham tam goríyore buzáibolla kucíc goródde óile nizor théngon nize kuróil marodde. Rohingya thémedoró kiccú zaibou de no, Rohingya guñça zattiyaró héto bicí nuksan óibo de héen no. Fir bhi tor théngot tui marodde. Eddin cisíne tore gunari goríbo. Basi tái faille behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.